Nyoe tiep gampông udeb aneuk miet, antara Maghrib ngon Isya mantong. Peugah kanun gampông. Ureueng na kanun gampông, peugah kanun sepakati. Mandum meurundung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibti'adi an manhiyatillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun, falnuhyiyannahu hayatan thayyibah. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, berikutnya takzim, takrim dan keumuliaan lôn tuan pada gurée geutanyoe bersama, pimpinan Sidroe Mubtadin Kabupaten Pidie, Abi Afiddin, Abi Pale, kepada gurée-gurée banmandum nyang berhadir, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian atau gurée-gurée majlis taklim, juga kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh kepala dusun dan perangkat pemerintahan gampông. Alhamdulillah, tanyoe takalon Teungku Keuchik tanyoe punya program yang baik. UBBM. Beu ba'da Maghrib. Ka jalan, gohlom. Gohlom keuneuk jalan. Nyoe ka peugah Pak Keuchik bak lôn. Singoh ka lôn gisa keunoe lah tanyong peue ka jalan. Tapeugah malam nyan, Teungku Keuchik kan? Nyoe keuh lagée nyoe peureulée tapiléh Pak Teungku Keuchik tanyoe. Tanyoe pertama, nyoe tanyoe ureueng inong phon tapiléh peumimpin teuh suami. Nyan pih tatu'oh piléh. Nyang keudua, tapiléh peumimpin gampông. Nyan pih tatu'oh piléh. Nyoe salah-salah piléh meunyeusai teuh dudoe. Nyoe kan? Jeuet le that ureueng lheueh meukawen dudoe, saat trok bak kamoe teungku. Kamoe teungku memang hana nyang ka geuwakét pih, ka hana sapeue pih. Rencana seumeubeuet-seumeubeuet, tapi watée masalah trok bak kamoe. Pakon ka salah piléh ka. Nyoe nyang inong jameun geupeugah ka salah piléh, hana geudeungoe ureueng chik geupeugah. Nyoe nyang agam meunan cit. Pulang lewat nyoe ureueng meupiléh lewat Facebook. Alèh salah piléh. Watée taeu teuntang beutôi that dudoe ka salah. Cuma watée lôn eu, watée geupeugah haba, Teungku Keuchik bunoe, watée geukheun, nyan lôn eu meuri paséh, geukheun. Paséh. Watée geubaca ayat, meuri paséh. Nyang bèk meusaleuem han bèrèh teuh. Atau harôh huruf watée baca Quran. Nyang keu nyan tapiléh peumimpin nyoe. Lé nyan tapeugah teuk reuloh agama. Arti jih, ureueng Islam harus geupiléh ureueng nyang baik, nyang peuduli keu agama. Karena apabila keukuasaan nyoe bak ureueng baik, bak jaroe ureueng nyang baik, maka akan memperkuat kekuatan kebaikan. Meunyoe keukuasaan nyoe na bak jaroe ureueng jahat, maka akan memperkuat keujahatan. Meunyoe keukuasaan nyoe na bak jaroe ureueng bangai, maka akan memperkuat bangai. Meunyoe bak ureueng cerdas, maka akan memperkuat kecerdasan. Jadi, harus benar-benar geutanyoe tapakèk agama, tapakèk peue nyang neuyue lé Allah dalam semua aspek kehidupan. Hanjeuet tapisahkan antara udép nyoe ngon agama. Juga kepada Pak Mukim, ya, yang ka berhadir di sinoe, istimewa sekali kepada seluruh jamaah-jamaah sekalian. Dan juga kepada seluruh pemuda yang turut memprakarsai acara nyoe. Ateueh keterlibatan tanyoe mandum tapeugöt acara nyoe lagèe nyoe rupa, nyoe adalah hal yang sangat baik. Arti jih tanyoe ka mulai peduli keu agama. Yang kemudian teuk tanyoe taberzikir. Ha, tatôb ngon zikir. Peureulèe tabahas bacut bahwa bak ujong zikir tanyoe selalu tabaca, yang mungkin tanyoe mandum ka jeuet tahafai. Pertama, sa'altuka. Ha? Kan jeuet sa'altuka ya Ghaffar, afwa wa taubata, wa bil qahri ya Qahhar, khuz man tahayyala. Dan doa nyan adalah doa istighasah. Tanyoe talakèe tulông bak Allah di ateueh naseb geutanyoe, di mana geutanyoe dizalimi lé ureuëng-ureuëng nyang merencanakan bermacam kezaliman. Karena mungkin dosa-dosa dan kesalahan tanyoe ngon Allah. Maka lam doa nyan tabaca, "Lôn lakèe bak Droeneuh, ya Allah, Maha Pengampun, afwa, keumaafan, wa taubata, dan neubri taubat. Wa bil qahri ya Qahhar, khuz man tahayyala." Ha, dengan kekuatan paksaan yang hana bisa dilawan, yaitu hai Maha, hai yang sangat kuat, Qahhar, yang hana soe keuneuk lawan. Khuz man tahayyala. Urus, ambil orang yang tengah sedang berusaha menzalimi tanyoe. Soe nyang keuneuk zalimi kamoe nyan, neuurôh siat lé Allah, neucok, ya Allah. Kamoe han ék meuhadapi. Ha. Uroe nyoe geutanyoe umat Islam sedang dizalimi dengan cara-cara yang cukup luar biasa. Maka beu le tameudoa bersama. Óh lheueh nyan lom bak ujong na tipu teuk takheun peue? Ya Jabbar, ya Qahhar, ya Zal Batsy Syadid. Ha. Jabbar nyoe nyang bisa memaksa. Ya Qahhar, yang maha kuat. Yang punya serangan yang paling kuat. Hana soe keuneuk lawan. Khuz haqqana. Ambil hak kami. Wa haqqal muslimin, dan hak ureuëng Islam. Ureuëng Islam yang sedang dizalimi di seluruh penjuru dunia. Dan bermacam cara untuk dizalimi. Lakée tulông bak Allah supaya hak geutanyoe beuneucok lé Allah. Peue nyang tausaha lé geutanyoe beuberhasil. Hak-hak ureuëng Islam nyang ka dizalimi beuneucok pulang lé Allah. Neuambil alih kembali lé Allah. Tanyoe uroe nyoe le nanggroe umat Islam berada di dalam penjajahan gaya baru. Meunyoe penjajah jameun dimé senjata, ha, penjajah jameun dimé pasukan untuk icok asoe nanggroe geutanyoe dan dijajah ureuëng lam nanggroe. Tetapi uroe nyoe, dengan sistem global, ekonomi global, politik global, le ureuëng Islam terjajah. Sehingga nanggroe geuna, tapi hase cok igoe. Nanggroe subur, tapi udeb susah, meularat. Ujong-ujong jih menjadi budak di negeri sendiri. Maka lakée doa bak Allah. Ha. Ya Jabbar, ya Qahhar, ya Dzal Batsy Syadid, khuz haqqana wa haqqal muslimin mimman zalamana wal muslimin wa ta'adda alaina wa alal muslimin. Keterlaluan di ateueh, meularat ateueh kamoe, sangat terlalu menzalimi. Lagée peugah bunoe, uroe nyoe ureuëng Islam lam masjid ditembak, tapi hana soe bela. Ho HAM. Pakon nyan kon teroris? Begitulah nasib tanyoe ureuëng Islam. Maka di ateueh hal nyan mandum tanyoe peureulée belajar untuk bersikap benar. Pertama, di dalam mengurus diri sendiri, kemudian dalam menghadapi persaingan dengan yang lain. Nyoe peureulée iéleumé. Ha. Maka bak malam nyoe, lôn hanya lôn neuk baca saboh hadis Rasulullah. Dalam waktu yang singkat dan sesuaikan watée supaya beujeuet keu pedoman bagi geutanyoe, sesuai dengan watée. Hadis yang ka pernah juga tadeungoe-deungoe mungkin, atau gohlom tadeungoe, atau ka lheueh tadeungoe ka tuwoe, teuma geuh teuingat, atau gohlom tadeungoe meukubu bi. Nah, mangat ingat. Yaitu pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana pesan laén nyang leubeh baik daripada pesan Rasulullah. Meunyoe tanyoe ingin bahagia, ingin seulamat, ikutilah peue nyang neupeusan lé Rasulullah. Nyan nyang terbaik. Han salah, pasti han salah. Nyan nyang beutôi. Ha. Pun peugah lé Rasulullah lam saboh hadis, nyang hadis nyan neupeugah lé Syibli, lôn baca peuet boh ribée kitab. Sidroe ulama sufi, ureuëng paleng alim, aulia Allah. Lôn baca 4000 kitab. Full baca peuet boh ribée kitab. Teutapi lôn rumpok atra nyan mandum lam saboh hadis Rasulullah. Hinan leungkap lôn simpulkan. Sehingga hana meuhajat that lé keu 4000 boh kitab jih nyang geupeugah lé Syibli. Seb ngon saboh hadis. Untuk Syibli seb, kadang nyan teugeubeubaca muphom. Untuk geutanyoe ada meulimong boh, pi 500 boh hana seb. Hai tadeungoe-deungoe hana muphom. Peue saboh hadis nyan bah? Yaitu neupeugah lé Rasulullah, neupeusan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "I'mal lidunyaka biqadri baqaika fiha, wa'mal li akhiratika biqadri baqaika fiha, wa'mal lillah biqadri hajatika ilaihi, wa'mal linnar biqadri sabrika 'alan nar." Beramallah untuk duniamu sesuai ukuran biqadri hayatika fihi, sesuai ukuran hidupmu di dalam dunia. Beramallah untuk akhiratmu sesuai dengan kekalmu di akhirat. Beramallah karena Allah sesuai dengan hajatmu kepada Allah. Beramallah untuk neraka, ya, beramal dosa sesuai dengan kesabaran dan kesanggupan tahanmu atas neraka. Nyang keuh inan hadis. Ka lheueh saboh hadis kan? Kira-kira tanyoe nyang tadeungoe nyoe ka mada inan. Ka mada. Nyoe hana lé beuet, hana sapeue pih, lôn ka lheueh hadis nyang geupeugah lé Syibli geuh nyan. 4000 boh kitab. Ka lheueh geubaca, dudoe meumada ngon saboh hadis nyan. Teuh hadis nyan keuh tabaca saat nyoe, kira-kira keuh, tanyoe nyoe ka meumada ngon nyan, bék beuet lé. Dan teuk singoh hana na beuet lé, lôn ka lheueh baca, iréng jih peuet boh ribée kitab, meumada ngon saboh hadis. Ilôn ka lheueh beuklam saboh hadis. Peue tabeuet lam umat. Gét beda pasaban tanyoe ngon Syibli. Tanyoe han tabeh tatu'oh makna nyang terkandung. Karena deungoe jeuet saban, muphom hana saban. Muphom ureuëng-ureuëng jih. Gurée jeuet saboh, malém beda-beda jih. Bèk pike lôn saboh gurée ngon gobnyan, nyan bèk pike santeut laju malém. Ha, gurée jeuet saban, sikula jeuet saban, malém jeuet beda-beda jih. Ha. Jadi, nyoe nyang peureulée tajeulaskan supaya mangat taaplikasi, taamalkan pakiban cara taudeb lam donya. Peugah geupeurintahkan beuramal sesuai untuk dunia, sesuai dengan kehidupan dunia. Untuk akhirat, sesuai dengan kekal di akhirat. Untuk Allah, sesuai dengan hajat kepada Allah. Untuk neraka, sesuai dengan ék theun neraka. Meunyoe geutanyoe theun, ék tatheun sijeuem lam neraka, nyan beuramal keu neraka sijeuem dah. Kira-kira dosa até geuseksa sijeuem sagai. Ha. Saboh seumbahyang tatinggai, hana tatobat, padit treb lam neuraka? Ha, saboh hadis riwayat 60 thon, saboh 70 thon. Ék theun 70 thon lam neuraka. Nyan saboh seumbahyang tinggai, hana takada, hana teumé tobat, meuninggai teuh. Nyan geubalah siksaan padit thon? 60 thon lam neuraka. Ék saba? Ha, meunyoe ka seumayang, saboh seumayang suboh berarti 60 thon. Meunyoe saboh rakaat, 30 berarti kan? Ka ya? Nyoe seuperdua rakaat, 15. Ék theun 15 thon. Meunyoe kira-kira 15 thon, ka keu siteungoh rakaat tinggai. Saboh rakaat teungoh payah seumayang, meunyoe ék theun 15 thon. Ha. Meunyoe murot sithon, ka sithon. Nyan peusan Rasulullah. Jadi, udeb tanyoe lam donya, untuk dunia nyang hana beumanfaat u akhirat, nyan tasesuaikan bandengan jih ngon keukal akhirat. Udeb donya na treb? Hana kan? Udeb akhirat pajan phon itong akhirat? Mulai teusut nyawöng phon. Nyan ka u akhirat ayue. Akhirat phon alam barzakh. Sampai bangkét. Seulanjut jih padang mahsyar, meuribée-ribée thon, ribée thon akhirat. Siuroe ideh 1000 thon donya tapi. Hana bayang kan? Hai meuta ingat pike, ha? Kok treb, ya? Nyan padang mahsyar. Lheueh nyan syurga atau neuraka. Treb that peurjalanan. Maka Saidina Ali kadang-kadang teungoh geuduek meungeuluh, aduh. Seudeh habéh seudeh, teumakot habéh teumakot. Perantauan perjalanan masih panjang, perbekalan sedikit. Nyan Saidina Ali peugah mantong niet beukal geuh. Trok tamah lom. Teubayangkan keudeh. Jiôh that keuhidupan akhirat. Dunia siat kan. Tapike sagai treb, teuntèe ka maté teuh. Ha, sabab jih nyang nama jih di depan nyan bak peurasaan teuh treb, tapi trok tiba-tiba. Thon ukeue takheun sang treb deh. Teuntèe ka thon ka thon likot, ha, ta ukeue nyan. Jameun tathon, takheun keu thon 2000 padit, 2018, thon ukeue jameun. Nyoe ka thon ka u likot. Siat sagai. Tapike kon treb, meunalah keumatian. Hana treb. Maka, dalam aktivitas tanyoe, cara buet geutanyoe tapeubuet lam donya nyoe, taseusuaikan. Sesuai ngon keubutuhan. Dunia keutimbang ngon akhirat, jiôh that beda, siat sagai. Maka, tapeubuet-buet lé geutanyoe untuk amal akhirat beuleubeh le daripada amal donya. Geutanyoe ci uko teuk dari tabeudôh sampai taéh lom. Ci uko droe-droe nyang ka na u likot nyan maséng-maséng ngon tadoe. Phon tabeudôh éh peue tapeubuet. Peue tapike. Peue taingat? Nyoe watèe phon beudôh, tajaga phon deungon. Kira-kira akai nyang ka idong biasa kiban. Nyan seumayang pane, seumayang aju. Begitu beudôh, Allahu Akbar. Langsung seumayang. Hana tuntun seumayang. Hana jak-jak umon. Ha, pusing meukah seumayang aju. Sigohlom seumayang peue? Tueng seumayang. Ha? Oh, jak WC. Sigohlom jak WC? Watèe beudôh phon, plak teubleuet. Nyang peubuet phon. Ha, alhamdulillah ka jaga. Nah, alhamdulillah. Doa, doa beudôh, jeuet mandum. Ha? "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Nyan sabe neukheun na. Watée jaga teungeut nyan phon. Langsong teuingat keu Allah, langsong meudoa. Phon meunan ya. Plak jaga, teuingat ju keu Allah, teuingat ju keu doa. Meunan. Meutuwah that-that. Ada ureueng kan, ya, langsong teuingat ateueh nyiek telepon. Ha, WC ju lam ulèe keu phon baca gap, nak WC, pluk WC tu. Ha. Berarti ka keunai lé phon teuingat. Meunyoe nyang na seumbahyang, ka na, ka seumbahyang lah mulai untuk jak seumbahyang. Nyan jeuet taukur droe keudroe teuh, mulai tabeudôh éh sampai taéh, até tabagi watée, nyang jeuet keu amal, nyang jeuet keu ibadat, soe le ngon nyang hak keu hanjeuet. Soe le? Le keu hanjeuet ka nyoe? Jujur. Ha, nyan lôn patéh. Ladôm meunoe peugah, ladôm peugah-peugah gét droe geuh. Ya, hana patéh. Nyoe ka gét hana payah beuet deh tadi. Nyoe kan? Peue sabab meunan? Laloe teuh. Hana teuingat teuh. Tuwoe teuh. Beuo teuh. Le sibok keu peue laén teungoh taseumiki. Le galak teuh keu peue laén nyang teungoh taingat. Le hék keu peue laén nyang peureulée takorbankan teunaga. Nyang meunan? Tuah, jujur mantong ka gét ureueng. Aduh, ureueng brok han akui droe brok. Beuo na akui droe beuo sabe nyang gét droe. Hantom, hantom brok. Padahai geupeugah ureueng nyang paleng gét ureueng akui brok droe. Kan? Tuba liman syaghalathu uyubuhu. Alangkah baik ureueng nyang sibok deungon keukurangan droe, sehingga tuwoe keu keukurangan gob. Maka malam nyoe nyan tameurunoe nyoe. Aléh habéh tameurunoe, ada habéh, pokok jih tameurunoe lom. Padahai habéh siat tameurunoe. Nyoe tameurunoe malam nyoe pakiban cara mulai tabeudôh éh sampai taéh beujeuet keu ibadat mandum-mandum. Peue mantong nyang tapeubuet beujeuet keu nyang payah meurunoe. Bék taniet keu ibadat, até taniet beubeutôi ngon buet. Ladôm na nyoe lôn niet keu ibadat keuh. Hanjeuet ngon niet-niet nyan, watée taniet beubeutôi, ata taniet ngon niet beubeutôi beuseusuai. Bék lagée ureueng pajoh racôn, lôn niet keu ubat keuh. Nyang buet padahai dak taniet teutap racôn jih, keumah teuh sit. Ha. Nyang taniet keu ubat, beubeutôi-beutôi ubat. Nyang taniet keu ibadat, beutôi-beutôi beujeuet keu ibadat. Nyoe nyang payah meurunoe. Nyang tabeuet-beuet nyan payah tameurunoe nyan. Ha. Peurtama beutateupeue lé dek nyoe. Ibadat na ibadat mahdah. Langsong nyan ibadat nyang geupeurintah lé Allah. Peubuet ibadat lagée seumbahyang, puasa, beuzikir dan sebagainya. Boh sunat, boh wajéb. Na nyang jeuet keu ibadah apabila jih sebagai pendukung ibadat dan modal untuk ibadat. Apabila taniet nyan untuk ibadah, maka menjadi ibadah. Ha. Buet lam donya nyoe, nyang kon ibadah na buet hareuem. Na buet nyang rhot meupahala, sunat. Na buet rhot keu wajéb. Walaupun jih kon seumayang. Sidroe ureueng geubeudôh geutagong bu. Tagong bu nyan nyoe ibadat? Pane ibadat tagong bu? Empeuen pai keuneuk. Teutapi, walaupun jih kon ibadat, nyan beutateupeue, na ureueng tagong bu, até tagong bu nyan na pahala. Na ureueng até tagong bu meudosa. Na ureueng até tagong bu pahala tan, dosa tan. Geutanyoe tagong bu nyang teuh peureulée. Ha, meurunoe. Kiban cara tagong bu nyang beuna pahala. Ha. Teuh bu ureueng dosa meusaji. Tanyoe lakoe dah na puasa. Tanyoe tukang tagong bu. Nyan insya Allah. Nyang pajoh meudosa, nyang tagun pih meudosa hati. Membantu tagun bu pun meudosa karena membantu maksiat. Membantu ureuëng peubuet maksiat. Nyan contoh. Hana badang nyan contoh nyan. Nyang saban-saban lagée nyan saban cit. Ha. Geutanyoe tatagun bu untuk ureuëng nyang buka puasa. Untuk takhanduri keu ureuëng buka puasa. Nyan bi bu keu ureuëng buka puasa, na pahala? Tagun jih na cit pahala. Rhah breueh jih na cit pahala. Yub apui na cit pahala. Crông ié pasoe lam beulangöng meupahala cit. Karena nyan niat untuk membantu kebaikan. Nyan contoh. Na nyang haleue pahala tan, dosa pih hana, tagun bu biasa lé. Kalau pasal tagun bu keupeue pajoh, keupeue pajoh keutrol. Ha, na sagai. Keusoe-soe pajoh hai lakoe. Keupeue pajoh neubi bu keu nyan, hai makan geubi péng geutanyoe. Na sagai. Ha, nyan kata dia. Nyan meunyoe seukeudar meunan niet, nyan dosa tan, pahala pih tan. Kiban sibarô na pahala? Pertama, Allah neupeurintah lôn berbuat baik keu, maka untuk berbuat baik nyan karena peurintah Allah, maka lôn tagun bu. Nyan neujok pahala lé Allah. Man meunyoe peureulée mangat geubi péng sagai lé suami, nyan hana geujok pahala lé Allah. Singoh teupahala lôn khadam suami, ai ka jameun ka niet ka mangat geubi péng. Keu-keu ka mita rida lôn lewat rida suami, maka hana pahala. Hai dosa, hai dosa hana cit. Man pahala donya na, hai seunang até lakoe. Tamah ata nyan bacut. Tapi hana pahala. Ci lakukan kebaikan ke suami karena Allah. Menghormati suami karena menghormati Allah. Takzim ke Allah, mandum karena Allah. Meunyoe kon karena Allah hana taharga geuh nyan. Tapi karena peurintah lé Allah maka tahargai. Meunyoe geuh nyan hana tabui yue peue, ka saban singoh geutanyoe. Tapi karena neuyue lé Allah, talakukan karena peurintah Allah. Nyan berpahala. Mandum buet geuh nyan. Nah, ban. Idéh meunan cit, ban tabeudôh éh phon. Nah, ban tabeudôh éh phon, langsong ilée taingat Allah Taala. Nyan cit ka meupahala. Óh lheueh nyan taniet nyoe uroe nyoe akan lôn peubuet peue nyang neupeurintah lé Allah. Seumoga uroe nyoe akan lôn jaga nyang halal peujiôh nyang hareuem. Tareuncana geutanyoe bak tabeudôh éh phon untuk peubuet keubaikan. Nyan kana niet keubaikan, niet nyan kana pahala. Óh lheueh nyan peue tabeudôh tapeubuet lom. Tajak u mon taniet untuk jak meusuci. Untuk peubuet ibadat karena Allah. Nyan ka mulai ju berpahala, berpahala, berpahala. Ha. Man kiban neupeugah, man kan jai that-that buet teuh tapeubuet lam donya nyoe. Jai kan? Nyan mita iéleumé mandum beujeuet keu ibadat. Nyoe kheueh nyang membedakan udeb ureuëng meuiman ngon ureuëng hana meuiman. Hana buet nyang kon beunilai ibadah. Peue mantong nyang geupeubuet beujeuet keu ibadah, beuna pahala, bék beurdosa. Tanyoe buet tameukat, meukat beuna pahala. Pokok jih peue barangkapeue. Sidroe ureuëng geubangun, geubina rumoh tangga, boh posisi sidroe peurumoh, boh posisi sidroe suami. Peue nyang geulakukan meunjadi amal akhirat. Nyan mita iéleumé. Man kiban cara mita iéleumé, malam nyoe ju tamita. Ha, mungken malam nyoe. Ha, karena laén-laén profesi, laén-laén buet, laén-laén iéleumé jih. Ha, meuseu ureuëng meukat, nyan payah gak beuet nyan. Hai Teungku hai, kiban cara lôn, lôn meukat nyoe. Peurtama bék meudosa, nyang keudua beuna pahala. Neubi iéleumé that keu lôn nyang meurunoe. Ha, nyang kheueh nyang geupeugah sabe, nyoe kheueh nyang neubangun lé Rasulullah keu para sahabat. Laén ureuëng, laén cara neuyue beuramal dan beuribadah. Nyoe lagée pak keuchik meusti. Ha, pak keuchik ya. Nyoe salah-salah tamong nuraka ngon geujeuet pak keuchik. Teutapi, meunyoe beutôi, nyang kheueh ngon nyan tamong syeuruga. Sidroe peumimpin geupimpin ngon keuadilan, geuikuti lagée peurintah agama, lagée neuyue lé Allah, nyan siuroe geupimpin nyan lagée 60 thon ureuëng laén peubuet ibadah. Geujeuet lagée malam nyoe nangku Anwar bah, ya. Nyang keuneuk caleg keu DPR, nyan tamong nuraka pih jeuet, nan tamong syeuruga pih jeuet. Cuma droen watée neudukong neu-eu, nyang keuneuk-keuneuk tamong syeuruga ngon ata nyan mantong. Nyang keuneuk tamong nuraka bék tadukong tanyoe. Karena dukong ateueh maksiat, "Man a'ana ala maksiatin walau bisyatri kalimah fahuwa syarikul lah." Nyan beuna iéleumé cit. Ha. Nyoe buka nyoe ka teungoh musém, buka dah teungoh. Teungoh musém politik. Bék sampai tanyoe tamong nuraka gara-gara gom politik. Ka pakon nuraka? Sidroe ku gara-gara teulibat lam politik ureuëng nyan. Pakon ma meudosa ka dukong keu gob ku. Pinah-pinah gob, hina-hina gob, pubrok-pubrok gob. Peugét droe, pubrok gob. Ha. Teujadi ghibah meuupat, teujadi dengki, teujadi adu domba, namimah dan sebagainya yang teujadi. Nyoe tanyoe beuna iéleumé, bahaya that uroe nyoe. Gob meuupat nyang meudosa. Hai tanyoe tukang deungoe-deungoe, kan dosa cit. Hai bék pike sidroe meuupat, sidroe deungoe-deungoe. Nan meuupat hana, deungoe-deungoe gob. Atau share fitnah. Gob deungoe fitnah, share deh. Ha, gob fitnah. Nyan leupah bahaya. Karena han sép iéleumé kan? Ha, iéleumé meututoe han teuoh, han sép. Iéleumé komunikasi, adab-adab komunikasi nyang geupeugah bak adabul lisan lam agama, itu nyang peuintan iéleumé. Peugah haba leupah jeumot. Iéleumé cara peugah haba nyang haleue hana muphom. Iéleumé teuh nyang hareuem peugah haba hana muphom. Teuh nyang upat hana muphom, teuh nyang dusta hana muphom, teuh fitnah tambah dusta hana muphom. Meudosa tanpa peungeutahuan. Peue sabab? Karena hana. Ha. Maka beuna iéleumé lé. Meunyoe hana iéleumé, ié meunyoe mantong. Tanyoe meunyoe hana-hana iéleumé peugah haba, ié meunyoe mantong. Sabab tanyoe meunyoe han sép iéleumé, roh tapeugah tanggang kon tu. Kaya? Iéleumé tan tatuoh hana. Tateupeue pih nyoe. Watée ka abéh ata nyang tatuoh-tuoh, meutapeugah ata hana tatuoh. Hai keunan jeumot peugah haba, awak peugah haba keunan ureuëng. Hai geuiem nyan. Peugah haba saja-saja. Teungoh gob peugah haba, peugah haba sigoe nyan. Nyang lom na ureuëng bak majlis taklim nyan sijak keudeh nyan jak deungoe tausiah ayah. Trok keunan lalo peugah haba keudroe gila. Ya, lalo peugah haba keudroe. Hai kheun. Hawa that. Meusti tapeugah enteuk mantong lheueh acara. Hai kheun lagée ureuëng cirek keunan. Meusti tatam bék geupeugah haba nyan, peureuseh lagée tatam ureuëng cirek jak WC. Bék jak teungku neuiem siat teuk neujak. Pajan geuteumé peutheun nyan. Ha. Nyoe bahaya. Maka dalam nyan peureulée iéleumé mandum. Ha. Nyan iéleumé nyoe uroe nyoe. Ladôm na ureuëng peugah nyoe politik ka urusan agama. Kiban ka urusan agama, ngon nyan tatamong nuraka, kana masalah ngon agama teuh. Ngon nyan jeuet tatamong syurga apabila taikuti lagée agama. Uroe nyoe ureuëng Islam, nyoe nyang rela keuneuk peungeuet beugob. Nyoe lôn peugah sabe lôn peugah ureuëng Aceh. Poi peungeuet lé teunak geutanyoe ureuëng Aceh. Ha, peugah ureuëng Aceh, meunyoe jajah geulawan. Teusok nyawöng teusok nyang geutheun taloh han. Cuma nyang hana geuoh lawan ka takeunong peungeuet. Ya, seuiek gaju watée ka keunong beungoh seuiek ju. Oh, ya. Oh, lalap taron geulop baju watée ka keunong beungoh. Pulo iboh empeuen. Nyoe kan? Nyoe geutanyoe galak keu empeuen, nyan roh meu'ab mata kawé. Ha. Engkeu jeuet tem-tem politik nyoe roh bèk piléh empeuen. Nyang meutalom mata kawé tu. Ha. Makanya payah meurunoe. Cuma watée meurunoe roh teulat abéh. Watée beureukoh hana meurunoe-meurunoe. Watée ka musém politik ka keuneuk meurunoe. Gohlom jeuet teuh ka lheueh. Ka salah lom keuh kan. Dudoe ka peugah ka ipeungeut kulom. Mulai pajan pih ipeungeut, sabe-sabe ipeungeut ku. Ureueng nyang pih ipeungeut, ka lheueh pih ipeungeut, lôn deungoe cerita ureueng chik pih keunong dipeungeut. Nèk, nèk pih keunong dipeungeut. Keuneuk leubeuk buah. Nèk pih keunong peungeut, yah pih keunong peungeut, mak pih keunong peungeut, droe pih keunong peungeut, aneuk pih keunong peungeut, cucoe pih keunong peungeut. Pakon keunong peungeut? Kareuna ngeut. Atah ngeut lom. Geuyue bèk ngeut lé uroe nyoe. Ha? Ha, bèk ngeut lé dia. Nyoe uroe nyoe trok bak piléh keuchik, ka piléh péng ureueng. Piléh keuchik, piléh péng. Ureueng gak-gak nyang hana péng, ka hana jeuet keuchik. Ha, piléh péng. Bayeue lom ngon péng. Ha. Watèe ka abéh péng nyan, bukon trép that teuma péng nyan, 100 ribèe, 200 ribèe keu meusiuroe wan teuh. Ka teulah geulom, ka teulah aku piléh keu. Watèe ka abéh péng, watèe ka lheueh pajoh péng, ka geupeugah ka teulah geuh. Watèe ka troe geuh. Lagèe ureueng pajoh pisang kan. Nyoe teungoh deuk geuh hana peugah hana mangat pisang. Watèe ka keu lhèe geupajoh ka troe geupeugah leubom pisang. Ya, peue ka troe deungon peugah leubom. Beudôh ada geuh droe geuculok ju, geuculok ju, ban ka troe ka peugah hana mangat. Peugah leubom. Peugah bunoe peugah ju phon kon leubom. Pakon teuka troe peugah. Nyang meunan sit lé cok péng piléh dudoe ka teulah. Singoh trok lom piléh lom teulah lé lom. Hai cara-cara hai dudeh. Ha. Nyang taeu meunyoe tateun nyoe leuek nyang cara ngon tateun taron na. Nyan hai bloe laju jih. Yeu nyoe na taron hai. Nyoe bui-bui cara ngon talaboh tubai com-com ilèe. Hai pajoh-pajoh jih. Tapi meunyoe nyang bangai, meuklub itu gob. Itu kan macam ya, macam kaya, ya. Jadi, ya, mudah-mudahan. Cuma meunurot empeuen kan, nyang brat that deuk ada empeuen meunan-meunan, kita gom ju kan. Nyang rayeuk lom, beurayeuk empeuen. Ya, empeuen cèp, ha, ya, saban rayeuk abah tu. Beurayeuk lom empeuen. Pulai kamoe teungku, rayeuk-rayeuk empeuen. Hai beudôh bak ayah sôk geutamong, droeneuh kan ikot lom, kan laba, kan rayeuk empeuen kamoe. Meunyoe droe sidroe lheueh tamong droe, droe sidroe mantong, oh, pane meurot nyan jumpeuen. Kamoe meurot-rot likot. Salah-salah, keujeuet. Hanjeuet teungku beurangkaho, salah goe-goe mantong. Ha. Maka lam hayat, nyoe payah meurunoe. Nyoe hana lôn peurunoe malam nyoe, pajan leupasé peurunoe siteungoh jeuem. Na meurunoe keudeh. Na meurunoe kan? Ya. Ilôn hawa lôn ron beucarông bèk ngeut lé. Cuman ladôm beudôh ada peucarông lawan. Lagèe tarajah ureueng pungo kan lah. Ipeuparang teuh. Nyoe tarajah mak puléh pungo, tapi cok parang picrot. Beungèh itu tarajah. Hai puléh pungo, tapi watèe ka puléh pungo, alhamdulillah baru sadar. Keujeuet hék jih, peuubat ureueng bangai nyan hék. Harôh rayeuk saba. Ha, nyan keuchik peugah keuneuk peugöt BBM. Bada bui, nyan neupreh iseuep deung. Ha? Macam dong ka jameun ka na keuchik hana meunan, itu keuchik that ka bebe. Ya keuliluwi pak keuchik langsung rot seumangat nan jang kulé. Kupeugah ubat beulasah kutreun, kutreun geukheun. Ka lakèe treun. Nyan hase agama meunan. Cengeng geukheun. Kiban si meunyoe buet keubeunaran. Ha, teutap teugar. Igob buet salah hana ipiôh, ilawan. Itanyoe beutôi, peue yo teulawan. Pi beuék si. Ha. Buet nyang beutôi. Nyang peureulée uroe nyoe. Nyoe inoe lam gampông nyan. Meunyoe hana tapeugét peungajian, ka hana lé. Ka tuha meucén hana jiteupeue. Hai uroe nyoe pakriban dum hana glah Quran dum. Nyan ya Aceh peugah syariat Islam. Aceh regulasi peugah syariat Islam. Meuli pajan ka jameun na ureuëng peugah, peugah teungku, hai jipeusyariat sikula lé. Nyan pisah inong agam. Alasan hansip ruangan teuh, hansip guru, ya, kai peugah ya alasan. Oh, nyang meunan. Teuh anggaran pih hansip. Ruangan pih hansip hana, teuh meunyoe tapeusapat hana lokasi lom. Ka 15 thon tapi hana lokasi, hana ruangan. Teuh hana ineuk peubuet. Ha. Ci nyoe peu-Islam pendidikan, peuglah peureulée mulai SD nyan beulagée meurunoe ileumé Islam yuk. Nyang hinan tajak keunan ilée peuglah ileumé peureulée. Han seunang tanyoe na aneuk. Seunang teuh. Tajok bak teungku, teungku i gampông pih ngieng. Keuneuk leubot na sidroe teungku, na 200 droe ureuëng tu nyang neumé beuet. Ka heueh teumé kawai, jih beuet keudroe teungku keudroe geuh. Pulai teungku kadang droe geuh peuleueh susah geuh. Eh? Hayo, hai kamoe naseb teungku irah na ben doa. Ben doa. Ladôm nyang tem-tem teungku, geutem teungku ikhlas geuh. Tapi udeb geuh susah kan. Aneuk geuh pih na, keu singoh peureulée beulanja, kan? Teungoh geupike keu beulanja aneuk geuh, keu singoh ka trok namiet beuet. Yue beuet ya. Bakai pandai fokus bang seumeubeuet, ulée geuh meucabeuet. Ka kheun laju hai kheun. Teungoh ikheun leubeh ya, kira geuh holek kheun. Ideh salah hana geuteupeue. Oh, padahai geuteupeue teuma. Singoh, keu singoh beungoh nampak breueh lom. Nyan bèk ilée keu campli, meukeue breueh nampak. Bèk ilée keu eungkôt. Imai ureuëng nyan pih até gak jok aneuk geuh bak teungku. Gak jok ju meunan, nyoe nyang gak-gak keu lôn, nyang brok-brok keudroe aneuk geuh. Ya, ili laju kira. Hai lôn jameun lôn peungalaman, jameun lôn bubuet kan. Alah ngon ikhlas kan. Trok ngon inoe hana tuwo-tuwo lôn. Geujok-jok aneuk inan bak rumoh teungku. Inan yue éh yue watée malam. Hai ubeut-ubeut geujok yue keunan, éh ideh watée malam. Nyan sigohlom éh lé, icok bantai peugah keu bola. Jisipak bola, siseu lam rumoh teungku gapeue. Tinggai peurumoh teungku ka peusapat gapeue. Nyan teubiet ié teungoh malam. Ya, tinggai peurumoh teungku rhah ié. Teupeu aneuk miet beuet, mak ikhlas karena Allah. Tinggai lakée péng minyeuk, lakée péng minyeuk baru cit. Ih, teungku nyan sihat péng minyeuk. Thon meurasa bali tajok 500 rupiah, thon nyoe ka 500 rupiah tu. Oh, geujép minyeuk. Ih, nyan ban jawaban. Cuma aneuk teungku pikiran keudroe. Igoe aneuk gob na itangen mini, na nyoe, na jéh. Eh, jih hana sapeue na. Pakat, ureueng chik hai teumé mita raseuki, gadoh peubuet aneuk gob. Nyan kamoe aneuk teungku. Eh, mal pamenyesai, yah jeuet keu teungku, mak jeuet keu teungku. Tena aneuk gob, ya jok bak gobnyan, gob lheueh iman, ya jok-jok bak ayah gobnyan. Ya, ka mita raseuki keudroe. Ira aku ka jeuet keu aneuk teungku, aku. Hi, gua rudok, dah sepuh dah. Nenek lakée hana péng peugah. Hana raseuki, hana raseuki. Ladôm na ureueng keu teungku hana peureulée taseudeukah, ikhlas nyan. Ureueng ikhlas hana payah meuseudeukah. Ureueng ikhlas hana payah meuseudeukah. Alèh pane ileumèe geureumpok meunan. Lheueh teuh gurèe meunan nyoe keu ureueng ikhlas hana payah seudeukah. Padahai ureueng ikhlas hana geuharab seudeukah. Ureueng meuseudeukah payah geumita ureueng nyang ikhlas, nyang leubeh le pahala. Ada na peundapat ureueng ikhlas hana payah seudeukah. Boleh bak Iblih dah ileumèe gitu. Ya, aku peurah aju, ka geuab aju. Padahai pajan kong agama, meunyoe kong ureueng peutimang agama nyang tapeukong. Ya, lé, até geuteungku han jeuet sagai seunang. Teungku, ya, ya, ya. Ubek deuh dak, lagèe keurungkong keunoe tujoh. Hana meuhompu dak. Nyan teungku, ada teungku hana meuhompu. Keurungkong keunoe tujoh, kan, ka meusiseu di jalan, ka jajak di jalan. Nyan dak, dak jih hana meuhompu. Seutôt keunoe taupuk. Ateueh jalan seupah ya seutôt umpung, padahai na tu, bah. Keuneulheueh buet nyang neumilai keu hira han, nyang bèk jeuet keu teungku. Leupah jrat teuteungku. Ha. Pane nyang meunan? Ha. Nyan teutap na lagèe nyan. Nyan pakriban cara ureueng nyoe peuudép. Nyoe tiep gampông udép aneuk miet, antara Maghrib ngon Isya mantong. Peugah kanun gampông. Ureueng na kanun gampông, peugah kanun seupakati, mandum beuruntung. Sehingga singoh watèe rayeuk aneuk nyan, kheun, "Alhamdulillah, lôn geupeulahé lé Allah lam gampông riweuek nyoe." Meunyoe keu gampông riweuek, saban lagèe awak jih di meucén dan kuturi. Alah, inan mupakat mandum-mandum beuet. Beuruntung. Nyan aneuk miet beu-o si ka na droe jih. Si ka bawaan droe aneuk miet beu-o. Maka tugaih uroe nyoe, peumimpin rumoh tangga, peumimpin gampông. Sehingga beuruntung deungon soe mantong nyang lahé di gampông nyoe beuruntung. Jeuet keu seujarah bagi awaknyan. Nyan nyang tapeubuet. Meunyo lawan teutap na lagèe tapeugah bunoe. Ha, ilawan. Peue-peue nyang tapeugah ilawan. Tapi ka na peundapat bak jih. Ya, peundapat nyang kon mandum-mandum nyang peubuet. Ha. Nyan nyang ureueng lagèe nyan singoh neupiléh. Keuneuk piléh, singoh piléh pak keuchik, bèk piléh péng. Ha, meunan sipiléh DPR, bèk neupiléh-piléh péng droe, droe sidroe mubtadin bèk bangai. Siguru-guru that. Ada tak ka ureueng sidroe mubtadin ngon. Kamoe weueh keu BPD ka weueh keu neumurid geuh nyan, jeumaah geutanyoe mantong ngon-ngon geuh. Ha. Ha, mata bagian pajoh empeue mata kawén. Ha. Sabab geukheun nyan tanyoe watèe piléh peumimpin, piléh ureueng urosan publik nyan, nyan adalah piléh masa depan tanyoe, masa depan nanggroe geutanyoe, masa depan aneuk geutanyoe. Persis lagèe ureueng inong geupiléh suami, teuntèe payah geupiléh keu nyang paih keu masa depan udép rumoh tangga. Masa depan aneuk, kan nyan nyang peureulèe. Kan, kan geupiléh péng. Beda ngon peulacur kan? Peulacur nyan piléh lakoe. Piléh péng, agam barangkali jeuet asai na péng. Kan nyan? Nyang meunan cit nyoe bèk tameulacur lam politik. Ha. Dan uroe nyoe nyang le péng kon ureueng gèt. Si ureueng keuneuk reuloh dan keudroe nyang le péng. Pulo uroe nyoe nyang le péng bak sabu-sabu. Ureueng nyang musoh Islam. Nyan kok jai péng awaknyan. Meunyoe kamoe péng, piléh péng, tanpa tasadari tapeubloe masa depan nanggroe nyoe 100 ribèe sapo, 200 ribèe sapo. Singoh meudeurita aneuk tanyoe. Keuneuk lheueh buet tanyoe hinoe di Aceh, Indonesia, ma aneuk-aneuk mantong. Watèe rayeuk keudeh beurangkat Malaysia mandum. Kan? Ha, hai pakon udép susah udép inoe dunia. Inoe Aceh susah udép. Nanggroe subur, dumpeue subur. Tapi hai mita beulanja, hai mita tan. Dua tinggai, kita beurangkat Malaysia, ayo keudeh. Ngeujih tanyoe hanjeuet keu aneuk teuh. Hai kiban aneuk peugah teuma. Tapi geutanyoe pih hana ka keu kajak hai aneuk aju keudeh. Ka keuh ideh cuco-cuco ideh mandum geutanyoe. Ha, rôh mantong ubeuet pih, mak ireuh sateue, 'oh rayeuk gadôh, aneuk keubah mak. Keu keubah karena hana seutia keu ureueng chik, tetapi kehidupan yang pahit karena di negeri yang tidak terurus dengan baik. Pakon hana terurus dengan baik, baik kemaslahatan kehidupan dunia atau kemaslahatan agama. Pakon hana terurus? Karena bak piléh ureueng uroh hana beutôi. Ureueng uroh gampông hana beutôi cara piléh, ureueng uroh nanggroe hana beutôi cara piléh. Nanggroe uroe nyoe soe uroh? Peumimpin ngon waki dua droe. Peumimpin rakyat ngon wakil rakyat. Nyan tukang uroh. Ladôm na geupeugah lagèe nyan. Peugah lagèe nyan, "Hai tanyoe tapiléh beurangkasoe jeuet, tanyoe jak u blang, teutap tajak u blang." Nyoe, nyoe, nyoe kan? Nyoe kok bangai kah nyoe? Kok brat bangai kan? Ini EU teutap EU si. Nyan cara ipeubangai, pike keu beutôi that. Boh ka jeuet nyoe tanyong bak droe. Watèe jak u blang, ie pat cok lam lueng, ya. Lueng nyan pat trôk, bak irigasi ka, ya. Irigasi nyan soe peugöt? Nyoe ngon catok. Kan kebijakan pemimpin ngon wakil. Sehingga mangat tajak u blang karena gèt pengairan ka nyoe. Nyan listrik na neuweng keudroe ni rumoh. Nah. Neuweng pa udép listrik keudroe. Hana kan? Soe peuék yuem listrik nyan? Soe peutreun? Ureueng-ureueng nanggroe kan? Meunyoe gak ureueng nanggroe, subsidi murah deh, watèe meuhai, keumpéng nangkeh tanyoe cit. Bukai droe, tén bayeue jih meuthôn-thôn, meumadang ngon 100 ribèe jih. Meukeue listrik sibuleuen han sép. Peue dak peugah? Oi lôn, pane na tengok ék u. Ha, yuem boh u nyan, peungaroh cit ngon ureueng nanggroe. Inflasi, reuloh yuem nyoe, keumaslahatan yuem barang reuloh. Karena inflasi hana gèt ekonomi jih. Ha. Nyang padé na muphom ma. Cuma tanyoe beudôh, ipeugöt teuh. Ha. Nyang keuh atra nyoe nyan bèk bicara. Seujarah ureueng Aceh. Keu ijajah ma, ipeungeut. Tapi lé peungeut. Belanda pih peungeut, pih keudroe pih peungeut, pih Aceh pih peungeut, tapi leubeh keunong peungeut. Ha. Cuma uroe nyoe mangat bèk keunong peungeut, kubah keudeh ngeut nyan. Ha. Jeuet. Ha. Peubeuet nyoe, nyoe beuet hi. Ha, beuet supaya lagèe peugah Nabi, "Dunyaka la tadurru akhirataka." Duniamu jangan sampai melarat akhiratmu. Nyoe lôn kalon nyoe wangan luwa, leubeh-leubeh dah geujak keunoe. Nyoe harôh konsep geuh, ya. Ci peusyariat Aceh kiban peujuangkan. Han sidroe pakat ureueng laén lom. Kan? Bèk tapike nyoe politik keu agama. Hai. Ha. Ilôn jadi droen meunoe teuh neujaweueb bak ureueng carông, bri teupeu droen leubeh carông bak awaknyan. Uroe nyoe, keunan ureueng peugah nyoe nanggroe Pancasila, keu nanggroe Islam. Nyoe nanggroe demokrasi, keu nanggroe, ai. Nyang peugöt undang-undang, eksekusi undang-undang syariat Islam di Aceh, atra konsep demokrasi nyan jeuet goe. Watèe ka item jeuet goe peugöt regulasi syariat. Kan itu politik konsep demokrasi, regulasi syariat. Asai item ureueng nyan dipeukong syariat kan? Ci ureueng keunan carông syariat, cinta keu syariat, akan kong agama kan? Tergantung soe nyang tapiléh lé geutanyoe. Meunyoe tapiléh ureueng cinta keu syariat, geutu'oh peukong syariat, maka akan jeuet keukuatan syari. Meunyoe nyan watèe tameupolitik nyan taniet, hana phala teuh. Ta-eu ureueng nyang na keukuatan keunan, hana phala. Nyan nyang peugah nyoe politik kon agama, nyan ipeungeut tanyoe mangat na jalan jih. Ha, meuhana ipeugah meunan, takot han tapiléh teuh. Ilôn roh ubit-ubit lôn na teukeunong peungeut. Peungeut gob. Ubit-ubit kan jak keumawe. Lôn paleng ubit lam kawan. Meuga kawé han tueng peugöt. Tueng uroe nyoe teuingat lôn. Cok aju na jeunrop pageue patah, likat ju bak ujong. Ha, keumawe, meuikat teungkeut be fa. Bak rayeuk ikat, be neujak, be neunaki, be neujaroe, ilôn be fa ikat. Ih, keumawe ilôn kawé meunan-meunan, kawé raya ikat. Toh keunan ipeugah meujeng keu nyan. Nyang ka boh keudeh, nyoe ka puwoe rumoh, ka puwoe jeng. Ilôn meuya lôn tu bai peugah jeng, neuk boh pun taboh keudeh. Bah lôn neuk boh, bèk ka boh, ka bèk keu lôn mantong. Lôn pajih meujeng tu geutanyoe, yo keu jih ada meujeng. Yo keu geutanyoe meujeng, bak berek geutanyoe, berek keu jih. Ya? Ha, ipie dia. Ha, maka uroe nyoe, nyoe keuh nyoe beuet keuhidupan. Pakiban cara persoalan kehidupan dunia nyang kon ibadah beujeuet keu peununjang dan modal untuk keukuatan agama dan ibadat nyang jeuet keu ibadat. Tameukat. Peurtama ilée mangat tapeujiôh ata hareuem, nyan taniet kana neularang lé Allah, na pahala. Óh lheueh nyan watée tameukat nyan deungon na reuzeuki, tujuan tanyoe untuk tanafkahi, tasesuaikan, tatunaikan nafkah wajéb, juga meukat nyan na pahala. Kana keunan niet teuh. Mangat bèk meudosa teuh, han ék tanafkah peurumoh teuh, han ék tanafkah keuluwarga. Oh, ureueng inong geubantu geukeureuja untuk geubantu geuringankan suami, geumita rida suami. Karena Allah neupeugah, yue mita rida, maka geupeubuet nyan karena peurintah Allah, yue mita rida suami. Na cit pahala kan? Mandum nyan untuk tujuan peukong keubaikan nyang neupeurintah lé Allah. Ha, jadi keuneuleubeuk peue inti jih uroe nyoe. Mandum buet meunyoe na ileumèe jeuet keu na pahala. Tapi meunyoe hana ileumèe, tanpa tasadari menjadi sumber dosa. Mandum na ileumèe. Tergantung kiban taisi buet geutanyoe nyan. Ha, ibarat jih, aktivitas geutanyoe peue nyang tapeubuet uroe-uroe nyoe persis lagèe plôk. Meunyoe tapasoe racôn, jeuet keu plôk racôn. Meunyoe tapasoe ubat, jeuet keu plôk ubat. Ha, meunan cit, tanyoe tajak u blang, tabuka keudè, tabuka toko, nyan ngon nyan jeuet tatamong neuraka, tapi ngon nyan juga jeuet tatamong syeuruga. Taduek i keudè na pahala, jeuet cit. Taduek i keudè nyan jeuet keu dosa, jeuet cit. Tergantung pakiban cara dan pakiban taniet. Jadi, niet beubeutôi, cara beumeu'oh nyan ka beutôi. Meurunoe cara niet pakiban, peubuet beubeutôi. Ha, nyang keujeuet kheun, ureueng nyang cerdas, Alkis, adalah gobnyan niatnya baik dan cara berbuatnya benar. Na ureueng ngeut saboh teuk, niet gèt, tapi cara hana geutu'oh. Ya, keu basa Aceh, niet jroh cara hana, mangat meu'oh cara, beuna ileumèe. Nyoe tanyoe meunurot profesi droe jih maséng-maséng. Tanyoe nyang jak u blang, nyang mita ileumèe, pakiban lôn jak u blang nyan, mulai saboh langkah lôn meulangkah, beujeuet keu ibadat beuna pahala. Kiban cara mita ileumèe. Nyang meukat, mita ileumèe. Nyang udép uroh rumoh tangga i rumoh, mita ileumèe. Nyang peutimang aneuk, mita ileumèe, beujeuet keu ibadah. Akhé jih, peue mantong profesi nyang geutanyoe jalani lam keuhidupan nyoe beurubah meunjadi peurjalanan u syeuruga. Na indah? Dan cukup indah ata nyan. Bak saboh saat tanyoe bahagia teuh ka rôh tajalani nyang lagèe nyan. Tapi meunyoe hana rôh tajalani lagèe nyan, han sép ileumèe untuk tarubah peurjalanan udép tanyoe meunjadi peurjalanan keu syeuruga, bak saboh saat meunyeusal beuh. Rugoe hék teuh, rugoe susah lam donya nyoe. Maka, agama nyoe nyang neukeubah lé Rasulullah keu geutanyoe, majlis ileumèe, tameurunoe ileumèe geutanyoe, adalah modal bagi geutanyoe supaya peurjalanan udép geutanyoe peurjalanan keu syeuruga. Kuburan adalah awal daripada keubahagiaan tanyoe. Nyoe ileumèe nyoe nyang mita, tapi nyoe hana seumeubeuet nyoe. Peugah mantong seukeudar ka tateupeue na, ka nyoe. Nyoe ka neutu'oh ilèe. Peue neutu'oh? Neutu'oh ka hana neutu'oh, ka nyoe? Ka nyoe? Oh, mai roh ka kutu'oh lom. Ya, ya, payah tameurunoe lom. Alhamdulillah ka neuteupeue kheun meunan. Tanda droen ka neutu'oh, ka nyoe? Peue neutu'oh? Neutu'oh hana neutu'oh. Hai nyan ka gadôh jahé saboh nyan. Jahé dua boh jih. Dua lapéh jahé. Na jahé murakab, jahé basit. Jahé meulapéh-lapéh. Toh jahé meulapéh-lapéh? Phon hana muphom, lhèe hana muphom, hana muphom. Nyan murakab kheun. Na saboh teuk, i gobnyan hana muphom, tapi muphom hana muphom. Lheueh hana geuteupeue, geuteupeue droe hana geuteupeue, maka ka geuteupeue cit. Ka ya? Tapi lheueh hana geuteupeue, hana geuteupeue droe, hana geuteupeue, maka na teuk ngon ureueng pungo. Hai ureueng teungoh pungo, hana geuteupeue droe pungo nyan. Watèe puléh pungo, baru geuteupeue droe pungo. Ha, alhamdulillah. Maka nyoe tabeuet nyang maséng-maséng sesuai ngon profesi selain daripada ilmu fardhu ain nyang jeneral, nyoe dan meurunoe. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.